Kalau kito caliak seperti zaman kini, itu untuk subuah pun alah mulai asing dek urang, atau lah mulai kurang. Nah, kalau dicaliak mungkin untuk ka surau, yang lai tantu ka surau kini, mungkin nan lah ampia-ampia, nah, baru tahu ka surau. Tapi kalau kini dari anak mudo, anak bujang, lai tantu ka surau inyo, agak sulik kalau kini kito caliak. Tapi di akhir zaman, di hadis Rasulullah mangatokan, nanti, kato Rasulullah, umaik aku akan marasa yang namonyo agama itu akan asing. Nah, wah, asing, eh. Kalau kito dulu mandanga-danga nyanyi basaluang tu, awak tarang kalau kini. Ndak ketinggalan lah, Ustaz. Iyo kan? Ado basaluang tu, ado urang tukang nyanyi, eh, tukang dendang, eh. Alah kuno di lah sisuak, apo amak nan diiduik tu? Kalau dulu kini diiduik tu, ado surang, di urang sisuak amak, eh. Mako bisuak katiko urang nan azan, seperti hal tadi tu lah. Dibuek lo hal tadi tu azan lah. Di urang-urang lamo yang azan-azan model tu, yang ngaji-ngaji tu, urang-urang lamo tu. Nah, model tu lah bisuak di akhir zaman. Nah, kini lah mulai-mulai. Mako bisuak di akhir zaman tu, musik tu bisuak, musik-musik yang menggetarkan hati, ya, menggetarkan hati tu bukannyo mambuek awak sanang hati, tapi indak. Badatak jantuang awak, eh. Ha tu, ba-DJ-DJ urang, bajoget-joget urang. Mako di akhir zaman bisuak akan labiah banyak itu. Mako bisuak, kalau ado urang manyanyi kini, "Indung, indung." Kalau urang tu manyanyi kini, majelis taklim manyanyi tu, kecek urang kato, "Dia nyanyi tatumbak, dia nyanyi indung." Mako nyanyi model tu akan asing, yang agamo akan manjadi asing bisuak. Mako kini lah mulai-mulai model tu. Kalau kini, kalau urang, kalau mandanga pangajian urang, diundang untuak mangaji urang sulik kini. Mako kalau di akhir zaman, marilah kito persiapkan diri awak. Atau man arafa nafsahu, faqad arafa nafsahu. Ingek diri awak, kalau lai ingek awak jo diri, baru ingek jo Tuhan. Tapi kalau lupo jo diri, lupo jo Tuhan. Nah, baa caronyo, kalau kito bacamin, sia nan nampak di camin? Di awak nampak awak. Tapi kini indak urang bacamin, kini urang nampak. Baa caro itu? Mako kini camin kini pun lah beda jo camin dulu, deh. Mako kalau kito bacamin, ayo dicaliak diri awak tu. Kalau patuik ka mangecek urang awak, dicaliak diri awak di camin tu. Katiko awak nak sadari camin tu, camin tu nak awak pacah atau awak pacah? Camin awak pacah. Katiko nak salasai dah, dicaliak diri awak buruak, awak nak diperbaiki ko atau kaco tu nan awak ratak? Ado kaco tu nan dilap-lap barasiah-barasiah tu. Indak itu tu nan dibadak-badakan tu. Tapi sia? Diri awak dicaliak. Nah, bisuak kalau lah di akhirat, bakaik-kaik saluruah. Kalau lah awak mamburuakan urang, kalau Rasulullah mangatokan, sia yang biaso mamburuakan urang, samo jo mamakan dagiang saudara surang. Makan dagiang. Kalau nyo banyak parkaro di dunia, di akhirat ditahan saluruahnyo. Mako ado amalan yang harus kito amalan istiqomah tadi. Apo yang partamo? Sadakah. Sadakah tu jan sampai tingga. Sampai ka akhirat bisuak, ditolongnyo awak tu, dek sadakah awak tu. Bia sangenek, bia banyak, bia bansaik atau sarang kayo, tetap basadakah awak. Kalau baitu, bisuak sampai ka akhirat, ditolong awak dek sadakah awak tu. Yang kaduo, silaturahim. Silaturahim tu jan sampai putuih, apolagi di ateh dunia, di ateh dunia lah putuih, apolagi di akhirat. Iko yang paling susah. Silaturahim paling susah. Tabiatnyo barang ni urang sakali, so ka singguang ka sapu, salamo sabulan. Ado model tu. Jadi, minggu banyak ko. Tabiat kan leceh, so ka sapu sabulan. Biaso tahu lebih. Ndak buliah model tu, kalau model tu awak sampai ka akhiratnyo, bakaik-kaik. Mako sabalum awak model tu, mako perbaikilah diri awak tu. Nah, berarti tu, duo. Yang katigo, muliakanlah tamu. Awak kalau batamu urang rumah awak, yo, awak agiah. Kan indak juo ka pai juo, yo, awak. Lah ka pai, yo, lah. Ada untung dulu, dah. Itu maksud urang, awak kan. Nah. Iyo, kalau anu, tibo urang, awak ka pai lah, dia ambo tasasak. Makan dulu lah. Nah, baru dimasuaknyo. Sadang lah duduak urang lamo lah, tak taraia lah. Ah, mako berarti awak tak mamuliakan tamu awak. Berarti kalau bisa awak mamuliakan tamu awak tu, mako di akhirat bisuak, dilapangkanlah awak di akhirat tu. Mako dak ado nan ka mangadu awak di akhirat tu. Lah itu, basadakah, silaturahmi, mamuliakan tamu, yang kaampek, manolong urang dalam kasusahan. Nah, baik inyo sakik inyo, atau dalam kasusahan ekonomi inyo, tibo awak mambantu katiko tu. Itu kalau di akhirat bisuak, labiah lapang awak di akhirat bisuak. Awak ni model tu. Lain model tu awak. Kalau urang tu sakik atau tu urang susah, tapi nyo elok ka awak, awak manolong, eh. Kini tabaliak, awak dipagunjiang taruih, dipaupek taruih, atau dibangak taruih. Sasudah tu inyo minta tolong ka awak. Inyo yang sadang sakik kini, dia mau awak tolong, eh? Iyo, bana tu. Ya. Ah, contohnyo, Rasulullah sampai dikecek dek urang gilo gara-gara apo tu? Kalau awak mangintai urang di rumah awak, sudah tu ludah urang tu tigo kali, sampai batonggok peci wa, atau peci wa jadi plastik lai ditonggok, kalau ko kali ludah wa, itu tonggok. Sasudah tu, urang yang model tu, ah, kalau awak katiko tu, urang tu sadang sakik, urang tu sadang susah. Sasudah tu minta tolong ka awak, awak tolong indak? Itu bana tu. Kalau lah awak tolong urang model tu, mako di akhirat awak, ah, baru salamaik, bisa. Mako ado kato Rasulullah, dikecek ka sahabat, "Wahai sahabat, carilah urang di Maroko, ah, di sabalah tetangga Arab tu, ah, ado di situ urang ahli sarugo, eh." Nah, apo sampai ahli sarugo, ya Rasulullah? Ayo pai situ dulu, carilah urang tu. Ah, urang tu model ko, si bulan tu model ko, ah, model ko, model ko, ya. Kato Rasulullah, pai ka situ, ditanyolah dek sahabat, "Ah, sia ko?" Nah, katiko di situ, sia yang nampak dek sahabat tu? Ulama ko, padahal sahabat mangecek di situ tu yang dicaliak sia? Ulama, kato dia. Atau urang rajin ibadah mungkin. Atau mungkin labiah tinggi lah ibadah daripado sahabat. Tibo di situ, sia yang nampak dinyo? Seorang pareman, ah, yang urang biaso sajo nyo, yang mano ibadah biaso-biaso sajo nyo. Tapi inyo dicap dek Rasulullah sabagai ahli sarugo, eh. Baa kok sampai ahli sarugo nyo? Mako batanyolah sahabat ka pemuda ko, "Engkau dicap dek Rasulullah sabagai ahli sarugo, apo amalan nan engkau karajoan?" Kecek pemuda tu, "Dak ado doh, ambo kan nampak, Bang. Ambo saurang pareman, sakonyo urang biaso sajo nyo. Sasudah tu mungkin kok sumbayang, iyo sumbayang sakedar apo sajo nyo, dak ado ambo balabiah ciek lai." Cubo ingek dulu, kecek sahabat, baa kok sampai dicap dek Rasulullah sabagai ahli sarugo. Mako diingek-ingeknyo, kironyo saurang yang apo ko, pernah inyo diburuak-buruaknyo di saurang tetangga. Diburuak-buruak tu nan tatangguang, difitnah, eh. Fitnah ko kan labiah kejam, nah. Kalau urang kalau difitnah tu, ah, urang tu bisa picah. Mako sakampuang tu urang saolah buruak lah namonyo yang saurang pemuda tu. Tapi nyo, katiko diburuaknyo dek saurang kaluarga tu, kironyo dapek musibah lah urang yang apo tu, yang mafitnah tadi ko, maningga lah, anu, laki, ya kan. Tu inyo manjadi jando, anak tingga tigo. Dak ado yang mambiayai cak tu. Tapi nan saurang pemuda, inyo saurang pemuda bakarajo, ah, dek ibo mancaliak walaupun nyo kanai fitnah sampai buruak lah namo di kampuang tu, dek gara-gara apo tu. Tapi inyo dak ado maraso dendam tu. Malah inyo maraso ibo nyo mancaliak urang yang tu. Ah, ditolonglah. Ah, keceknyo, "Ambo bisuak kalau gajian ambo dibagi duo juo urang yang apo, Pak." Itu jo makananyo. Ambo agiah ko, kalau ambo bagi sajuta, untuak inyo 500, untuak ambo 500. Ambo nyo pemuda tu, ado ikah apo lai. Makonyo dibagi duonyo. Sasudah tu makannyo, ado dibali makannyo dibagi duo tu jo. Urang yang mamfitnahnyo tadi, diagiah jo anaknyo tadi. Katiko diagiah, itu bana amalannyo. Sampai nyo satiok kajian, taruih model tu, taruih model tu, taruih model tu. Akhirnyo, baa, itu dikecek dek Rasulullah, inyo tu adalah ahli sarugo. Dek karano apo tu? Urang yang mamfitnah pun tetap ditolong. Sasudah tu inyo tetap bersedekah, sasudah tu inyo tetap bersilaturahmi. Bara dapek inyo langsung. Ah, bersedekah iyo, manolong urang kasusahan iyo, manyambung silaturahim iyo, sasudah tu yang terakhir tadi. Apo yang terakhir tadi? Memuliakan tamu. Hanyo apo kalau anak-anak tu, walaupun nyo difitnah, mako dia tu makanan tadi, bialah disuruah makan ka rumahnyo atau diantarnyo makanan, dimuliakan. Mako nyo dicap dek Rasulullah sebagai ahli sarugo. Sasudah tu solat nyo samo sahabat. Solat samo sahabat, sasudah tu dipakaikanlah pakaian yang suci, yang rancak, pai solat bajamaah samo-samo. Katiko sujuiknyo seorang pemuda, nan sahabat tagak saluruah tibonyo, dak tagak-tagak lai. Mako nyo maninggal di dalam sujuiknyo. Dek gara-gara apo tu? Dek gara-gara indak ado sabatiak seniak alah pun dendam, seniak barasiah hatinyo dek gara-gara. Walaupun sakampuang urang tadi inyo difitnah dek inyo. Kalau awak manjadi pemuda tu, ditalok dek awak tadi. Lai talok dek awak tadi. Awak lah difitnah dek urang sampai buruak namo awak, sasudah tu urang tu lo nan awak tolong. Nan awak tolong dak tangguang-tangguang doh, sampai gaji awak, sampai jo makan-makannyo awak manyalamaikkan. Nah, kalau caro kini, kalau alun kuaik iman awak taraso lai tu, alun talok doh awak maliek tu. Ah, tapi baa lai, itu lo yang mambuek inyo salamaik, walaupun ibadah ndak sabegitu bana. Lah, mako untuak kito masuak ka sarugo tu, bukan cuma dengan beribadah sajo. Baik itu dengan manolong urang pun, itu termasuk ibadah bagi awak. Ah, mako bisuak, kalau kini awak dari dunia ko sabanta, kalau kini caliaklah, patang awak puaso baru, ndak lamo sudah, ha? Tibo lo puaso baliak. Mako dari puaso ka puaso tu kini, jangkanyo cuma pendek. Sasudah tu kini umua ko dak tantu jo di awak. Ha, kalau patang awak raso baru anak ketek je. Ha, kini lah jadi urang tuo lo awak. Ha, kini bisuak lah banenek juo urang ka awak. Bisuak lah bakakek juo urang ka awak. Dak tahu doh. Mako untuak itu, amal ibadah tu man arafa nafsahu tadi. Ingeklah diri awak. Jan awak sibuk dengan maingek diri urang. Ha, kalau awak itu kan patang itu lo awak di pondok. Lai urang ko mangaji saluruahnyo. Tapi kalau lah dengan pitih, lupo inyo dengan agamonyo. Ha, contohnyo. Ha, contohnyo awak basamo-samo. Ha, contohnyo apo karajo awak? Samo karajo. Sasudah tu gaji tatulih samo. Tapi ado beda, eh. Nan ikonyo karajonyo siang itu, tapi gajinyo samo. Iko karajo dari pagi sampai malam, gajinyo samo. Kalau manuruik awak, kalau urang nan bariman, diupeknyo pindah. Diupeknyo tu. Tapi kalau urang karajo tu ikhlas, inyo karajo tu dengan ikhlas, tatulih bana. Karajo dari pagi sampai sore nyo, dapek sajuta nyo. Nan urang ko nyo ado pagi sampai siang, dapek lo sajuta. Mako, heboh apo indak? Dak paralu itu nan kito hebohan. Tapi banyak, apo yang dapek di awak tu, itu yang disyukuri. Jan nan di urang nan dipikia, dipikia. Ado di kini kan indak banyak. Di siang tu, sasontan laki maagiah anu, dibaliannyo lah ameh, dibaliannyo. Anak laki mah purek satiok hari, nan lah dari paginyo pai sampai sore, lah basitungkin laki tu, aturan lakinyo barasiah, kini lah kalek itam. Jadi lah jamu-jamu kan. Dak takana dia, dak takana dia laki urang, dia laki si anu tu. Ah, itu yang dak buliah dek awak. Itu nan payah di ateh dunia awak. Awak cuma banyak-banyak manilai, manilai urang awak dak banyak-banyak. Nah, cubolah kalau minantu si anu tu bisa manilai. Ah, mintuo si anu tu bisa manilai. Dunsanak si anu tu bisa manilai. Tapi kalau diri ka diri awak ditarik, tak bisa manilainyo. Mako, nan maingek diri tu, ah. Kalau lah pandai maingek diri awak, ah, tu Tuhan tu awak, insya Allah ingek. Mako, kalau lah ingek jo Tuhan awak, dak ka mungkin awak ciek alah jo mancela urang, mafitnah urang. Ha, ini bisa kito kaji tu. Insya Allah. Ha, kalau indak tu, mako di akhirat perpancangannyo yo sangat sambuah sampai Ka sarugo tu yo, ka sarugo juo mangek sarugo nyo. Kalau dicarito sarugo tu yo sanang ati awak. Tapi mancapai ka sarugo tu, indak tangguang payah. Tapi kalau narako pikian iyo sangaik susah narako tu. Tapi kalau awak bapikia jalan ka situ, labiah mudah tu jalan ka narako tu taraso tu. Manga ka maniti siratal mustaqim tu awak. Baru ka masuak kubua tu jo, langsuang narako sudah. Ah, mako itu, mako untuak ka sarugo tu, untuak level-level ka sarugo tu, iyo. Ah, mako ndak harus awak, nan paralu awak ingek jo diri awak, jan lupo jo Tuhan, sasudah tu perbaiki ibadah awak. Ah, sakurang-kurang seperti pemuda tadi, ye. Pemuda tadi, baa ibadahnyo, lai tinggi ibadah tadi. Indak. Malah ado mah riwayatnyo, seorang wanita karajonyo, manga karajonyo? Wanita malam. Tapi nampak makhluk Tuhan sadang kawinan, inyo buang-buang nan sadang kawinan. Ah, ditolong urang tu, diagiah minum nan dibawo minum itu. Ah, tapi inyo sasudah tu mati katiko tu, yang wanita tadi tu. Ah, akhirnyo ka masuak, eh? Awak pun itu lo, kalau kito punyo binatang di rumah, jan dikuruang, jan ditangkok, jan ditokok. Kalau awak indak punyo kuciang di rumah, kalau nyo mancilok, awak tokok, awak siram, buliah. Baa caronyo? Awak agiah nyo makan, bagus sampai mancilok, eh. Kalau awak sampilik, awak buliah cilok jo barang awak tu. Cubo diagiah makan jo elok-elok, ni kan cilok lah awak. Kamuah nyo mancilok tu. Mako agiahlah makan elok-elok. Nah, kalau ado apo pun yang datang, ndak manusia ajo lah kito muliakan, jo makhluk Tuhan, jo kuciang tu. Kuciang tu kalau kito agiah makan yang ikhlas, yo, caliaklah rasaki awak. Nah, kalau ado dosen ambo dulu di Padang, ado kuciang tabuang di pasa tu dibungkuahnyo. Inyo ndak ado punyo anak, indak ado punyo laki. Tapi inyo dosen doktor, eh. Tapi kuciang, wah, sarang musala, wah, khusus untuak kuciang, eh. Mako kalau tibo ibu tu ka rumah dibawo, digarudu dek kuciang. Lah samo jo anak, eh, barati kuciang tu dimandiannyo, awalnyo tu mandi kuciang, wah. Dimandian, di mano model anak, anak. Dibarasiahannyo, dibadakannyo, kan. Ado agiah bajunyo, kan, kuciang. Ah, banyak kuciang terlantar-terlantar tu. Tapi rasaki, eh. Ah, tu mah. Sahari je untuak kuciang tu, lai 1 juta pitih tu bali makan aja. Ah, tapi nan ibu tu, dak pernah nyo diagiah kesehatan, rezeki murah tadi. Ah, sampai nyo untuak sampai manjadi doktor, dipermudahan jalan dek Allah Taala. Nah, kalau anu, inyo manyalamaikkan yang makhluk-makhluk Tuhan. Nah, model itu lo, awak, kan makhluk Tuhan sajo, ndak manusia, apolagi manusia nan awak salamaik. Kalau anu awak, saudara awak punyo anak yatim, nyo anak banyak, tapi ndak ado anu yang bayar, kan. Ah, salamaik ciek. Sudah tu agiah makannyo, aduh, rasaki sajo. Ah, labiah capek bakama rasaki tu. Puasa anak yatim tu, nah, itu manggosok kapalo anak yatim tu, alah hitungan pahalo dek awak tu. Apolagi awak magiahnyo makan, itu untuak manyalamaikkan awak bisuak tu. Ah, mudah-mudahan, iko bisa kito amalkan. Ah, walaupun iko sangenek, tapi iko sampai ka akhiratnyo awak, mudah-mudahan ditolong awak. Amin. Amin, ya Rabbal. Tapi ciek, itu indak akan terlepas dari yang namonyo basyukur. Kalau urang basidakah, kalau dia mau basidakah, nyo ado antara apo tu? Kalau urang ndak basyukur, dia mau basidakah. Dia mau basidakah. Kenapa tu? Inyo lah pandai karajo dari pagi sampai malam. Ah, sasudah tu diagiah-agiahnyo pitih. Liau mah, diagiah pitih urang, liau mah. Ndak muah lah. Mako, kalau nyo basyukur, dapek pitihnyo siko, bersyukurnyo, "Ya Allah, ya Alhamdulillah, ya Allah, dapek siko." Baru nyo muah mangaluan untuak basadakah. Nah, mako tu dipakai dengan yang namonyo bersyukur. Mako itu, kalau nyo bersyukur awak, ditambah dek Allah. Tapi kalau ndak bersyukur awak, kufur awak, azab yang dapek dek awak. Ah, samo jo silaturahim tadi. Silaturahim tadi kalau liau awak maraso bersyukur ka Allah Taala, dek bersyukur ka Allah Taala, dak ado cik Allah jo singguang jo urang-urang. Ah, urang ko elok jo ka awak saluruahnyo. Malah kasusahan awak, batutubi jo urang manolong awak. Berarti tando tu, bersyukur ka Allah Taala. Ah, seperti tamu tadi makan urang ka rumah awak, pi mabiah nasi awak lah. Tamu tu ka rumah awak, pi mabiah nasi awak, pindah. Pi mabiah nasi awak, pindah. Kalau urang ndak bersyukur, urang kecek. Dek paja, weh, tibo rumah, mabiah nasi awak, eh. Tando dak bersyukur, mako inyo itu, mambasuahan urang, katiko urang ka pai lai. Yo, lah ka pai urang, makan lah lu, minum lah lu, karano tu inyo takuik nasi ka abih. Tando indak bersyukur. Sasudah tu lai sakik urang tadi, indak ditolong urang tadi, gara-gara apo tu? Indak bersyukur doh. Karano wakatu inyo maraso inyo je yang kuaik, indak taraso inyo ka sakik, yo. Indak taraso inyo ka susah, yo, sia. Maraso inyo ka kuaik je tadi. Nah, tapi kalau inyo bersyukur, mancaliak urang sakik tu, takana juo diri. Kalau awak katiko mancaliak urang kecelakaan tu, ado tapikia dah. Eh? Ibo, ah. Sabananyo yang partamo baco, baco. Alhamdulillah, baco. Tapi jan kare-kare lo. Alhamdulillahnyo, alhamdulillah indak awak yang model itu. Mako mancaliak urang kecelakaan tu lah, dek alhamdulillah. Kan bersyukur lah, bersyukur indak awak yang model itu lah. Alhamdulillah. Tapi dalam hatinyo, beko baco lo alhamdulillah kare-kare. Di urang awak tajatuah alhamdulillah kecek lah. Kecek ngupiknyo baco. Mako dalam hatinyo, dek alhamdulillah, ni dijago jo awak. Indak di awak tibonyo yang model itu lah. Masih bersyukur mako, mako tiangnyo yang paling nomor satu adalah basyukur ko, sakik urang, basyukur jo awak. Nah, kadang awak pai ka rumah sakik manjangok urang, di situ ado urang nan baimpus, ado kaki bakarban, ado matonyo nan batutuik je, ado saluruah lah. Mako nan tapikia apo? Dek, alhamdulillah, ni diagiah kesehatan jo awak lai. Tapi kalau ndak ado bersyukur, awak ndak tasurah. Tu iyo urang tu iyo. Karajo ini, indak jadi ko. Mako nan tapikia inyo apo? Apo buruak urang tu ini? Ndak tapikia inyo yang ka dirinyo surang. Mako, apo pun nan awak caliak, tariklah ka diri awak. Mungkin itu yang bisa ambo sampaikan. Kalau ado salah yang mohon maaf. Ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.